Eastern Nagaland People's Organization pra November 10 te 14 Naga tribal bodies te thakia choita jati khan ke hati jabole koa opor Nagaland Pradesh laga Chief Minister Neiphiu Rio koise, tai toh Naga manu khan ke ekta hobo dibole akha kuri ase. Sob Naga manu ekta hoise koile bishi bhal hobo, kintu bhag kuri kena thaka tak eku bhal nohobo aru Naga manu mili kena takat pra vikas age lui jabo lage. Tai laga maksad toh janta aru leaders khan ke ekta kuribole ase aru koi kena janaise. Ahibi ami khan tai laga khobota opor huni sabo. No, I have no say in that. It is for them to decide what is the reasons. We are only looking for unity of the Nagas. At least the state, Nagaland state, we should unite to pursue together for the Naga political issue. So if there is like and dislike, then if there is an issue, then it should be discussed. Because dividing, continue to divide ourselves, I think that will not give us dividends. Unity will bring us all solution. This is what I believe and I work for it. No, I have no say in that.